Кэнники ыһылларга түөкүттэр дьону албынныыр ньымалара, албастара кэҥээн күн-түүн элбээн уонна уларыйан иһэр. Кими да аһымматтар, онон этэргэ дылы талбыттарынан албынныыр кыахтаннылар. Сценарий да уларыйар уонна албынныыр ньымалара эмиэ күн-түүн уларыйан иһэр. Иһитиннэрэр телекоммуникационнай технологиялары уонна көмпүүтэр иһитиннэриитин туһанан оҥоһуллубут буруй 3673 диэн буолбут ахсаан көрдөрөр, баһылса таблицаны көрдөрүҥ. Онно аҥаардас бу сыл аҕыс ый иһигэр түөкүттэр угаайыларыгар республика 1116 олохтооҕо киирэн биэрбит. Бу түмүгэр 555 мөлүйүөнтэн тахса солкуобайдаах хоромньу оҥоһуллубут диэн суруллар. Үгүс өттүгэр харчыларын элбэтэ сатаан инвестиция диэҥҥэ киирэн биэрэллэрин туһанан этэллэр. Оттон ФСБ, Киин баан, Росфинмониторинг диэн тэрилтэлэр үлэһиттэрэбит, итиэннэ следователлэрбит диэн. Онтон да атыннык ааттаан көрүҥнэргэ криптовалютаҕа инвестиция диэҥҥэ тиийэ төлөпүөнүнэн эрийэннэр республика олохтоохторуттан эмиэ харчы уораллара баар көстүү. Быраабыраҥ аччылыыр уорганнар суотабай төлөпүөнүнэн отоойкоҕо олордор түөкүттэр угаайыларыгар киирэн биэрбэт туһугар тугу гыныллыахтааҕын куруук сэрэтэллэр. Ол эрээри дьон түөкүттэр угаайыларыгар киирэн биэрэр түгэнэ иһин биир баар, син биир түбэһэ тураллар. Оттон биһиги инники сылларга ордук саастаах өттө түбэһэр диэн этэр эбит буоллахпытына, билигин сааһа өссө эдэримсийдэ, эдэр дьон эмиэ маннык угаайыга киирэн биэрэллэрэ баар буолла. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги бу билиҥҥи кэмҥэ туһааннаах ыйытыыга санаан үллэстиитигэр бука баргытын ыҥырабыт. Эһиги этиилээх, ыйытыылаах буоллаххытына бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыттан эмиэ ыйытыаххытын сөп. Төрдүн 2 тутаҕыс 97 диэн нүөмэргэ студияҕа төлөпүөммүт үлэлиир. Итиэннэ 8 914 279 сүрбэккэ 62 диэн нүөмэргэ Макс сыһыарыы көмөтүнэн ылыахпыт. Онон ыйытыы, этии, санаа баар буоллаҕына хайаан да үллэстээриҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ, бүгүҥҥү тиэмэбитин биһиги төлөпүөн түөкүттэрэ уоскуйбаттар диэн ааттаатыбыт уонна маннык составын үлэлиэхпит. Ярослав Русланович Атласов, Саха Республикатын Ис дьыала министерствотын уголовнай розыска управлениетын оперуполномоченная полиция лейтенана диэн үтүөкэһэнэ. Василий Васильевич Тимофеев, баан салайааччыта, үтүөкэһэнэн. Ага, Сандара Никифоровна Кулаковская, адвокат быһыытынан бүгүн кэлэн олорор, түөкэһэнэн. Уонна Мария Олеговна Кардашевская, Саха Республикатын Ис дьыала министерствотын информационнай коммуникационнай технологиялары туһанан буруйу оҥорууну бохсор управлениетын оперативнай боломуочунайа уонна полиция младшай лейтенана диэн түөкэһэнэн. Ага, дьэ, Бу тиэмэни биһиги эн элбэхтэ таһаардыбыт, онон кэмиттэн кэмигэр маннык көрөөччүлэрбитигэр санатан диэн хайдах быһыылаахтык бу ньымалар уларыйалларый, ахсаан сыыппара төһө уларыйарый, ол туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит. Чэ, бастан туран холура адвокат быһыытынан Сандара, эйиэхэ бу хаччыбытын уордардыбыт диэн үҥсүү киирэрэ хайдаҕый баар да, төһө элбиирий? Хаччыбытын уордардыбыт, чахчы дьон бу киирэн биэрдибит диэчилэр. Олох өйдөөбөккөбүт, киирэн биэрдибит диэн хаастаах да дьон баар, орто да хаастаах дьон баар, ким баҕар түбэһиэн сөп. Уонна ол кэнниттэн хайыыбытый дииллэр. Икки суол баар диэччибин куруутун кылгастык этэр була. Полицияҕа барабыт, хайаан даҕаны полицияҕа бараммыт бастатан туран бу маннык буолла диэммит кэпсиибит. Ол ону хайдах даҕаны аһардыбаппыт диэбит курдук. Ол кэнниттэн дьэ гражданскай суутунан холобура туох эрэ бу туох диэххэ сөбүй баан буруйа баар дуһуохту диэн. Тоҕо диэххэ баан эн хаччыгын һин бир туппут тэрилтэ буоллаа дии. Эн хаччы иэс ылбыт эбит буоллаххына, эн бэйэҥ хаччыгын уган баран онно тутар эбит буоллаххына, баан эппиэтинэстээх тэрилтэ. Хатаан бааны эппиэтинэскэ тардар кыахтаахпыт дуу диэн өйгө эмиэ киириэхтээх диэн. Тоҕо диэтэххэ, чахчы киһи албыннатан кэбиһиэн сөп, хайаан кэбиһиэн сөп, баан көрүөхтээх. Бу киһи хаччытынан хамнаһынан эппиэттиир дуу кредит ыларга. Кредит ылааччыларчы. Уһун баа маны хатаан төлөспөт киһиэхэ биэрэн кэбиһэллэр. Кредит аҕыйах мүнүүтэ иһигэр, холобура оннук этэ күһүҥҥэ диэри дии. Биэрэн кэбиһэллэр, ол кэриэтэ ол хаччыны киһи түргэн баата уста охсон баран түөкүттэргэ ыытан кэбиһэр. Онно баан буруйдаах дии саныыбын мин. Сокуон этэринэн эмиэ оннук практика баар. Ол иһин дьон Оо, хайыр да кыахпыт суох, үтэрдибит бүттүбүт эрэ дииллэр. Оннук буолбатах, холобура сууттаһан туран биһи бааннары кытта бу договору сыыһа бу кредитный договор бэриллибит диэн. Бу баан эппиэттиэхтээх, хайыахтаах диэҥҥэ эмиэ холобура кыайан турардаахпыт. Баан оннукка сөбүлэһэр да? Оттон барыта индивидуально булла дии. Былырыҥҥаттан уларыта диэн быйыл закон арыйыллар да. Билиҥҥи туругунан холобур ити били изменение киирбиттэрэ сокуоҥҥа. Биир 200 тыһыынчалы кредитлар буллаххына период охлаждения диэн баар буолла. Холобур 4 час. Эн ол кредиккин устардылар да кыаҥ суох. 200-тэн элбэх буоллаҕына 48 часов. 48 час эн ылар кыаҕыҥ суох. Именно бу бириэмэ бэриллэр, именно кредит ылан бараҥҥын токуйга токуйдуохтааххын. Наадата суох кимиэхэ ыытаргын. Уонна киһинэн бу переводтарга эмиэ ограничение баар буолла. Урут холобур ити дроптар диэн бааллар дии. Через них холор обналичка барар этэ. Ол кинилэргэ хаччыыталлар, онтон дальше баран усталлар ду, криптаҕа ыталлар ду. Онно ол ити переводтарга билигин эмиэ баар. Холобур бу именно бааҥҥа улахан сумманы ыытар буоллаххына эйиэхэ баан үлэһиттэрэ обычно эриэннэр ыыталлар. Ханна ыытаҕын, тоҕо ыытаҕын, бу кими эн, тоҕо бу киһиэхэ ыытаҕын диэн цели задача эһэп. Онно холобур сатаан эппиттээх буоллаххына обычно ити суммаҕын блокируйдаан кэһэллэр. Билигин быйылгаттан инник буолла, ол иһин холур ити бу переводтарга ген холур тугунан цифровые буолла деньги. Түргэн баата хамсыллар этэ, билигин уже Хаччы кэллэ барда диэн курдук. Кэллэ барда диэн. Оттон билигин уже ол хаччы хамсааһыныгар определенный маннык фильтрдер бар буоллулар. Ото бу холур адвокаттар ол баанны буруйдаахтар диир буоллахта чөһөп Ото холур ити туох туох буолла? Ити били определенный нюанстар бааллар хэп. Не всегда банк какие-то переводы көрүөхтээх буолла хэп. Но в большинстве случаев киһи бэйэтэ неосознанно ыытан кээһэр. Ну, быйыл уже закон уларыйан холур ити переводтарга эн ограничения баар буоллулар. Ото ес дьыала министерство түтү көрдөххө холобура инне ким буруйдаҕый? Отон иһин биир туох буолла дии. Дьон бэйэтэ иһин биир киирэн биэрэр. Вот, ол иһин баан тугу биир бурдаха буруйдара суох буолуо дии саныыбын. Дьон албын Потому что да, албыҥҥа киирэн биэрэллэр буолла дии. Оннотон бааҥҥа тиийэннэр эмиэ дьон баан ыйытар эмиэ. Мошенниктарга ыытан эрэҕит дуу, кимнээххэ ыытан эрэҕит дуу диэн. Ону мошенниктарын ол дьоннору эмиэ хайаан биэрэллэр. Инструкциялаан биэрэллэр. Вот бааҥҥа тиийэҥҥит маннык диэн, маннык диэн диэн. Оннук гынан баан үлэһиттэрэ эмиэ албынна буолан хаалаллар. Это обычно вот ситуация маннык баар этэ бүтэһиккэ. Биир клиент кэллэ, депозитпын устабын уонна ыытабын диир. Уонна договордаах купля-продажа чего-то, чего-то тем земельного участка ханнык эрэ Центральная Россияҕа. Ону көрөр буоллахпыт. Биһи баан үлэһиттэрэ именно бу мошенническое действие или кого-то если ведут, хайгылар. Обычно киһи объясняйды атыллар. Ону ол клиеммит истибэт. Эһиги баан үлэһиттэрэ бааҕыт мошенниктарга диир. Перевод мы не отправили, тохтообута, онтон мы туохха МВД-гар бүппүт, атын бааҥҥа барда, эмиэ перевод ыытаары. Ол атын бааҥҥа тиийбитигэр МВД үлэһиттэрэ тиийэн тохтоппуттара. Онно биирдэ өйдөммүтэ. А так киһи бэйэтэ холор ити под воздействие киирэр дуу хайдах да ол иһин ыытан кээһэр. Түөкүттэр эбит дии. Ол ону ыыппыта буолар түөкүттэр буолуо эбит да. Онтон вот ол мошенниктарга ыытар буолла. Ыытаспыт Бэйэтэ ыытар буолла. Кини платежкатын оҥорор, перевод ыытар, холор депозитын устан баан безналично. Ону баан үлэһиттэрэ ее останавливают. Ыытыма хайаама диэн, ону истибэт киһи. Оны телефонугар маннык сылдьар, телефоннаах ведут. Бу баан үлэһиттэрэ коррупционердар, мошенниктар, ол иһин инник дииллэр. Ол киһиэхэ бэтир ириэннэр аны баан үлэһиттэрин төттөрү түгүттэр дииллэр. Аха, оннук дииллэр, ол иһин истэҕэйимэ ыыт дииллэр. Оннук дииллэр, оннук ведут их. Ол иһин ити холобур ити в принципе бааҥҥа кэллэхтэринэ баан үлэһиттэрэ обычно бу маннык ситуация, если кто-то кого-то ведет, хайыыллар, останавливают платежи. Ол иһин холобур итинникке ситуация эмиэ буолар. Обычно кинилэри ведут кто-то, психологическое давление оҥороллор дуу, или зависимостька киллэрэллэр дуу, угрозы, шантаж, хайдах дуу. Ол иһин итинникке холобур ити обязательно ким эрэ эрийэн тугар ыыттаахтыр буоллаҕына, баан үлэһитэ хаһан даҕаны эппэт. Куда-то переводи деньги, пин-код да ыйыппат, карта номерын ыйыппат, это запрещено. Онтон иһэ холобур ити хаччыгын уораары гыннар ду, хайаары гыннар диэн этэр буоллахтарына лучше бааҥҥа кэлэн эн ыйыт. Или аймахтаргыттан аймахтаргыттан кэпсэт, бэйэҥ билэр дьонноргуттан кэпсэт. Холобур итиннэ обычно ити ситуация киһини изоляциялаан кээһэллэр. Кимиэ да этимэ бары албынньыттар, бары мошенниктар дэнник изоляциялаллар, уонна ол туой хаччыйы таһаттыллар. Ол иһин инник ситуация обычно ити били дьоҥҥуттан ыйытар буоллаххына, бэйэҥ аймахтаргыттан, табаарыстаргыттан, эбэтэр бааҥҥа лично кэлэҥҥин платежкын этэр буоллаххына, оччо уже инник ситуацияттан аһыаххын сөп. Аты ити холобура эн профилактиканан дьарыктанан ди Мария элбэхтэ акциялар да буолаллар, бу роликтар да оҥоһулаллар. Ити төһө көмөлөһөрүй? Бу дьон өйүн санаатын холобура кырата кэмэ ол тохтоторго. Мин көмөлөһөр дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ төһөннөн элбэх киһи билэр, оччонон уже киирэн биэрбэттэр буллаадьы. Холобур даже били урут схема баар этэ дии. Эн бу оҕоҥ ДТП-га киирэн биэрдэ, ону срочно быыһыырга хаччы наада. Киһи барыта билбитэ дии тоҕо? Тоҕо диэтэххэ дэлби тарҕаммыта ити информация. Ол иһин билигин холобур иннэ уже киирэн биэрбэттэр диэбит курдук да. Ону биһиги именно ол ити дьону сэрэтэ сатыыбыт. Хаҥаттан хаҥа схема көһүннэҕин аайы ол ону били максимально тарҕата сатаан диэбит курдук. Ону саастаах дьоҥҥо холобур коллективтарга тиийэн кэпсиибит, ити самозапрет установкаларга көмөлөһөбүт. Онтон видеоролигы максимально боростой тылынан бу бээлэрэ киирэн биэрбит дьон бээлэрин ситуацияларын кэпсииллэрин эмиэ таһаара сатыыбыт иин диэбит курдук. Ааспыт сылга биир сыл иһигэр миллиардтан тахса сумма бу түөкүттэргэ барбыт диэн сыыппара баар эбит дии. Билигин былааны баҕас иһигэр 555 миллион диэн. Былырыын, холобур, былырыыҥҥыны кытта тэҥнээн көрдөххө сөп. Былырыын аҕыс ый түмүгүнэн почти 700 мөлүйүөн этэ. Билигин буола 555. Ону көрдөххө, холобур, 105 мөлүйүөн аҕыйаабыт курдук дии. Ол гынан баран биһиги наһаа үөрбэппит. Тоҕо диэтэххэ, былырыын эмиэ сыл бүтэһигин диэкинэн былаанан эмиэ по сравнению с аналогичным периодом прошлого года аҕыйааһын баар этэ. Ол гынан сыл бүтэһигэр ынырыктык атаакалаабыттара. Олох ынырык крупный ущербтар барбыттара били сүүрбэ биир мөлүйүөннээх иҥин диэбит курдук. Ол иһин наһаа эрдэ үөрбэппит. Ол гынан баран хаҥа дьыл иннигэр биһиги эмиэ от эмиэ эрдэ профилактикабытын күүһүрдэн дьоҥҥо максимально тарҕата сатыахпыт эмиэ. Көрөөччү бар диэн буолла бастакы түһүмэхтэн ону истиэххэ дьэрэ эфиргэ таһарабыт истэбит үтүө кэһэнэн. Аа, үтүө кэһэнэн хаҥарабын да. Истэбит баһалыста итигин бир. Аа, мин ити туох Алексеева Капиталина Капитоновна диэммин улаханнык мошенниктарга гин түбэһиэ хуохтаах түөтенкэтим. Окон баран буллаана дьэ миигин олох букатын өйбүттэн өйбүн хүйэннэр олох гипнозтаахтар ду хайдах ду букатын киһини токкуйдаппакка эрэн оборот ылаллар хепте. Онньагынаммын мин түүн түүн дачаттан даже ол банкоматтан киирэн бэйэм илиибинэн хаччыбын устаммын ыыппытым. Туох үлүгэрэй, а? Мин буоланы түүн вообще дачабар ити беседкада куттанан таххыбат этим. Оттон манна буоланы түүн ол олох букатын дачаттан куоракка киирэбин. Аха, окон баран итиннэ, конечно, мин хырыыбар абсолютно банка туох да буруйа суох, потому что мин банкоматтан бэйэм бараммын устубутум уонна буоланы кинилэр эппит нөмердэргэн онно бэйэм илиибинэн ыыппытым. Оттон хассыныгар кэлэн өйдөммүтүм, Бу мин хайдах буоллум диэн мин бэйэбин даҕаны киһи бэйэтин даҕаны билиниэ суоҕун курдук буолар. Хайдах хайда буолан ылбыппыный диэн. Билигин буоллана онтубун ханыыһаны бирээмэ хаатабын. Окон баран мин кэпсээн суруйбутум Саха Лайфка. Или как меня облапошили мошенники диэн. Ону буоллаҕына ити мой такой опыт негативный, да? Окон баран он именно положительный в том плане, что я там выступаю как равный консультант. Ону буолна дьоннор холобурун ити баан үлэһиттэри, милициялар игин хаҥаралларын игин, ити полициялар игин кэпсиилэрин хайдары улаханнык сэргээбэппит биһиги хэттэ. Окунан баран холобурун биир эмит киһи личнай опытын олон ол ордук дьоннор истэллэр, ордук итэҕэйэллэр. Оннук. Капиталина Капитоновна, махтанабын кэлэҥҥин бэйэн санааҕын үллэстибиккэр, эппиккэр, биһи билин кылгас тохтобулга бар буоллубут, ол кэнниттэн дьэ кэпсэтиибитигэр кириэхпит. Бу курдук санааҕын күүстээхтик тохтообокко уонна аһаҕастык эппиккэр махтанабыт. Түөкүттэр албастара күн-түүн элбиир, сценарийдара уларыйар уонна дьону угаайыга киллэрэллэригэр олох этэргэ дылы фантазиялара тохтообот. Биһиги бу туһунан кэпсэтиибит салҕанар. Ааспыт түһүмэхпит түмүгэр көрөөччүбүт эрийэн кэлэн санаатын үлэһиннэ Капиталина Капитоновнабын диэн аатын кистээбэккэ этэр уонна угаайыга хайдах даҕаны бэйэтин этэргэ дылы өйдөөбөккө да хаалбыт уонна бу бэл таһырдьа беседкаҕа да тахсарбын куттанар киһи түүннэри банкомакка кэлэн хаччыбын уһуллум диэн даачаттан айаннаан кэлэн көрөр олата хайдах инник үлэлииллэр диэн эһиги холобур көрөҕүт инник упсан ситуация элбэх буолаах дии Ник түүннэри игин барар дьоннор элбэхтэр потому что били ыксал тугун тутталлар кинилэр мошенниктар блин хаччын бу билин бар төкүттэргэ барар диэби курдук Ол иһин на безопасный счет ыта охсуоххун наада, били бу буоран эрэ буоран эрэллэр диэн ынырык түгэнник хорин ыксал тугун тутталлар. Ол иһин дьон төлүүллэр, билеттарын төлүүллэр, самолетка. Самолетка билеттарын төлүүллэр, таксиларын төлүүллэр, иин диэбит курдук чабысын. Ол улахан сомалаах буллахтарына оннук гынан. Төһөннөн элбэҕи үүйэбит дии санаабыттарын, холобур ол киһиэхэ оннук же вкладывайся гыналлар бу. Уонна куттууллар, чаһаамай эти куттааһынынан ылаллар киһини. Дьиҥэр эмэ соҕобун саха киһитэ инникке мээнэ итэҕэйиэ уохтаах. Саха киһитэ мээнэ буолбатах буола маннык тыбыс-тымныы усулуобуйаҕа тыыннаах хаан үйэттэн үйэҕэ олорбут киһи буолла. Мындыр маннык кыраҕа өйдөөх туора киһи буолла дии. Ити ити олох өйбүн һүйдүлэр диэн. Чахчы оннук баарын бэйэм сөҕөбүн. Тоҕо оннукпутуй диэн бу хоту олорор буоламмыт кэнэн майгылаахпыт, ону мин билэбин. Ол эрээри мээнэ дьон буолбатахпыт, биһи өйдөөх дьоммут диэн. Ол иһин бу маннык тыыннаах хааллахпыт. Ол иһин итинник түөкүттэр туохтарыгар биһи хаддар истэн хайаан бараммыт Итэҕэйбэтэх бэйэм билэбин диэн. Тугу-тугу этэрий? Эс диэн санаа киириэхтээх дии саныыбын. Хаҕа киһитигэр. Онтон эмиэ куруутун хайдах-хайдаҕа диэммин хайыыбын. Ото баар суол олоххо баары көрөр буоллахпыт дии. Ол аата холобура кинилэр ол хаччыгытын быдьаан эрэллэр, уоран эрэллэр диэн лиманы туһаналлар да, оннук сан хайыыллар. Онно били дьон итэҕэйэри диэн, Потому что у мошенниктар түнүкүттэр кини данныйын этэллэр полностью. Аха, кини дьон чугас дьонун данныйдарын этэллэр диэби курдук. Ону хантан билэллэрий? Кинилэр ол барыта тан туох интернетка туох буолар кимне буолар. Кинилэр уонна биир киһи үлэлээбэппэһэ. Бу биир киһини обработкалыырга хаста киһи үлэлиир. Ыала хис система. Психологтар үлэлииллэр, аны балаанан туох баарын барыт разрабатывайдаан били ыныргы үчүгэй хаҥараллар, киһини куттууллар, уонна оннук гынаннар били олох тохтообокко токкуйдуур тохтоон токкуйдуур бириэмэ биэрбэккэлэр эрэ. Ол ата данныйдары Данныйдарын буланан Утечка данных тем болар. Любой эти, например, ханнары регистрацияланыгыт ти ВКонтакте да буоллун, социальный ситимнерге эбэтэр боростой бу Сайтарга. Сайтарга ген аха онно хим бир барыта сол хаалар була ди. Бир тугар хуруйаан диэби кудук данныйдарын ол барыта утечка данных мошенниктарга киирэн биэрэр. Очо билен социальный ситимнерге рааһы биле харска таһаарар игин диэн ичопсын хэр. Төрөөбүт күҥүн, ааккын, оҕолоруҥ ааттарын, родственниктаргын им барытын били көстө сылдьар Достаточно номер телефона диэби курдук билин киһи Аны биирдэрэ эрийбэттэр бытысылы сценарий дии биир киһи эрийэр, онтон трубканы быраҕаллар, онтон атын нүөмэртэн эрийэллэр, атын туох кэлэр, онтон код ыыппыта буолаллар, чараастаан диэби курдук. Киһи чахчы бутуллан хаалыан сөп. Оннук баар бөҕө булаадьы. Бастаан маннык госуслуга диэбит Госуслуга дииллэр. Бу адьаттылар госуслугаҕытын билин далее Центробанк үлэһитэ иһини кытта кэпсэтииллэр. Ону кырдьыктыыча Центробанк үлэһитэ кытта кэрийэр. Эмиэ онно кэпсэтэн баран эмиэ чэ билигин аны уже ФСБ биэрэбит эһини дииллэр. ФСБ следователлэр ийэ дииллэр. Вот ФСБ следователлэр ийэр уонна били искусственный интеллект нөҥүө тугун оҥороллор. Видеозвоногунан эмиэ эрийээччилэр. Ону сирэйин иин бартын типа Чэ, сотрудник, да, сотрудник ФСБ олорор, еще маннык формалаах, көрдөрөр, да. удостоверениелаах. Оннук дьон итэҕэйэн биэрэр. Аны кытаанах баайдык кэпсэтэр били куттурду. Эбилин гымматаххытынан тиэммит эһитини олохтуккум хам тутан булхайгы диэхпит диэбит. Аны кимиэхэ эмэтэ кэпсээтэххитинэ, чугас дьоҥҥо эбэтэр баан үлэһиттерин кэпсээтэххитинэ, биһиэхэ уголовнай дьыала тэриллэр диэн куттууллар. Потому что ким да билиэ суохтаах дииллэр. Уонна билин дьон хаччытын бааҥҥа биэрэ барарыгар эмиэ күүскэ разработкалыыллар. Осон дьыалаҕа эриллиибит эриллэҕит диэн куттуулларыгар хайдах түһэҥҥэ киһи дьыалаҕа эриллэр иччитигэр? Эһиги ааккытыттан түөкүттэр хаччыланнар Украинаҕа ыытан эрэллэр, вы госизменщик диэн. Оннук привлекайдык. Оннук куттаналлар аха. Итиннэ тоҕо эрэ холобур ынырык элбэхтик кэпсиир курдук бүтэрээр иһин биир дьоннор киирэн биэрэ тураллар тоҕо эрэ. Атын мен холобура ити хаччыны ол түлүпүөннэн хэп эрийдэхтэринэ мин ол куттааннахпына дьэ миигин ханнык эрэ дьыала эрийиэхтэрэ диэн ону чахчы эриллэр да оннук дьыалаҕа. Түлүпүөнүнэн холобура. Оннук Онтон даҕаны хаччы ыыппатах буоллаххытына Украина Бэйэн оннук буолар. Бэйэн ылаҥҥын илиигинэн ханнары атын дойдуга атын дьоҥҥо ыыппатах буоллаххына туохха эриллиэх. Састаах буох буоллаҕа дии. Дьон ону бэйэтин хадара буруйдаах баатык хананар дуу хайдах дуу дии. Ону тэҕэн дии билигин аҥардас куолаһынан этэ дии билигин. Ону буолбакканы хириинэн ити оҥоһуу өйүнэн билин көрдөххө чахчы үлэһит киһи олорор буолуон сөп эбэтэр эн билэр киһиҥ олорор буолуон сөп хирэйинэн оҥороллор буолуон аймаҕыҥ дуу халайааччыҥ дуу этэр олорор буола хахалыы хаҥыран сөп билин хайдар хайдан иһэр уус-уран сахалыы кэлэн киирэ харыт бара харыт төлөө ыыт диэн оны биир киһи оса итэҕэйбэт буолунна Оннук эбит. Туохха да итэҕэйбэт буолбут ордук курдук буолан тахсар эбит. Өссө көрөөччү баар. Истиэххэ эрэ эфиргэ таһаарабыт үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Аха, дорообо, баһалыста. Дорообо. Мин Васильева Александра диэммин. Бу быйыл сайын куһаҕан баайдык бэйэм да өйдөөбөппүнэ түөкүттэргэ түбэһэ Куот ыыттылар. Доставка диэннэр ону хайдах эрэ этэн кэстим. Этэрбин кытта телефоннарын уурбатылар быһалаах сразу Леха, Леха, он, она код сказала диэбиттэригэр бэйэм сразу таайдым. Бу мошенниктарга түбэстим диэммин ол иһин 9.00 эрийэммин эттим миигин блокируйдаан диэн мин счеттарбын ол кэнниттэн дьэ миэхэ Росфинмониторинг, Роскомнадзор, ФСБ суукканы быһа миигин хайаатылар эрийдилэр уонна этэллэр эн доверенность суруйбуккун Украинаҕа онтон таҥнарыхсы киһиэхэ Украинаны спонсордык дьоҥҥо диэн элбик куттаан кээстилэр оннук хайдах оннук киһи зомби курдук буолар эбит диэн өйдөөбөппүнэн суукка курдук килэри кытта оннук кэпсэтэ-кэпсэтэ сырыттым. Инструкция ыытыахпыт, онон билигин бааҥҥа барыан эҥин диэтилэр. Короче, бааҥҥа эмиэ ыраах тохтоо барыта хайда эрэ киһини наһаа албынныыллар эбит. Киһи хайда эрэ буолан хаалан наар оҕолоргунан иин киирэллэр, онтон бааҥҥа чугаһаан бараммын иһин өйдөннүм уонна хайда эрэ тугу эрэ гынар дьоннор быһыылаах билигин инструкция ыытаннар аны туох эрэ оҥоттороору гыннылар быһыылаах диэммин ФСБ-га тиийдим. Бэйэҥ тиийдиҥ ФСБ-га? ФСБ-га бэйэм тиийэммин. Киирэммин консультацияластым, ону сразу эттилэр ба мошенниктар диэннэр. Ол иһин дьэ уоскуйаммын телефоммар араардаҕым диэ. Барам Сбербааннарга иҥин эттим. Ону маннык дьоннор кэлэ сылдьыбыттара биһиэхэ диэн. Ол бириэмэҕэ Россияҕа наһаа элбэх киһи албыннатан харчы бөҕө биэрбит эбит. Ону мин оннукка хаһан да киирбэтэ киирэм диye санаабат киһи иһин үөрэхтээх иһин өйдөөх курдук этим. Киһи онно киирэн хаалар эбит кинилэр тылларыгар. Онон кинилэр кытта кэпсэтимиэхэ наада эбит олох. Биир икки тылы кэпсэттим да хайдах эрэ куттууллар дуу, хайдах эрэ чэ. Онон чэ сэрэхтээх буолун бары. Ыйытыам эрэ, Александр Ивановна дьиэҕэр оҕотох этиҥ да ол кэмҥэ, эрийэр кэмнэригэр? Мин дьиэбэр олох оҕотох этим уонна оҕолорбор сылдьахтаахпын иин диэтэхпинэ олох оҕолоргор кииримэ дииллэр, үлэҕэр барыма дииллэр. Короче, кими да кытта көрсүһүннэри сатаабаттар. Аны Олох куттууллар. телефоммун наар холбуу сылдьахтаахпын уонна араартарбаттар. Көрөр. Кыратык араарсан хаалар эрийдэрий буолаллар. Уонна кырдьык наһаа үчүгэйдик кэстэллэр арай. Ол быыһыгар бэйэм да эрэйэбин мошенниктарга быһыылаах диибин ээ ол быыһыгар. Оттон төлөпүөннэрэ региона биллэр дуу? Региона биллибэт, мин ол кэнтэ кимиэхэ да үҥсүбэтэҕим, оттон Хо-хо, били төлөпүөннэрэ 914, 24 иин Э, уох, региона атын. Атын, ити бар. Олох атын. 900 иин диэн. 900, 900. Сөп, Александра, махтанабын, эриэн кэлиҥ ханаҕын. Чону сэрэхтээх буолун. Тэҥҥэ, мен тэҥҥэ буоларгар баҕарабын. Көрөр ити опцияны ити холоча эрийэр эбит дии. Эрийэллэр эбит ол били куттуулар ФСБ-га хайыгыт оннук эн спонсордыгын хайыгын диэн. Опциянан итинник үлэ барар да бу издел өттүттэн, ол ФСБ да өттүттэн, бу издел министерствотын да өттүттэн холоча машинты буолбатах. Эһи кырдьыкты эрийэҥҥит ол тугу эрэ билбит буоллаххытына онно кириэххитин сөптө. Эбэтэр кэлэ сырыт Ото биһи тугу эрэ билбит буоллахпытына телефонунан этэ барбаппыт буолла дии. Тоҕо диэтэххэ бу тухар дьыала эриллээри сылдьар киһиэхэ эрийэн манна кэл маннык биир киһи куттанар буолла дии. Куотан хаалыан сөп диэбит курдук ол иһин ФСБ эбэтэр МВД дьыала тэриллиэ оннук маннык кэл диэн хуоннаабаттар иһин биир. Наада буоллаҕына бэйэлэрэ булуохтара диэбит курдук. Дьиэҕэр тиийиэхтэрэ диэбит курдук, а так по телефону оннук көҥүллэмэппин. Манна хаһан даҕаны видеоҕа удостоверение көрдөрбөппүт. Вообще ни при каких. Видео устар буолахтарына көрдөрбөккүт да? Ох. Ол тоҕо? Прилично ВКонтакте. Уһултарбаппыппа докуменнары. Ол иһин ити сразу көрдөрөр, ыыталлар инди хаартыскатын оннук уже априори ыһай. Формалаах киһи олорор. Ага, формалаах олорон. Ол Фейсбугут дакаастыы хатан видеозвонокка көстөр уонна все удостоверениетын көрдөрө сатыыр. Онно ФСБ хаһан даҕаны ол бу маннык дьыала биһиги хайыы сылдьабыт, расследуйдуу сылдьабыт, бу балар-балар түөкүттэр диэн кэпсээбэт. Точно так же оперуполномоченные МВД оннук гымматтар. Телефонунан оннук миэхэ да кэпсии турбаттар. Ону хаһан баҕарар ким эрэ туох эрэ диэн телефонунан эрийэн куттуур или хуруйан куттуур түгэнигэр сразу же полицияҕа эриллиэхтээх. Все без вопросов. Ол кимниин эрэ телефонунан кэпсэтэ олоруллубат. Просто в полицию позвонить. Бүттэ. Онно маннык нүмер тэрийдилэр диэххэ наада да? Да, уонна булаанан именно хаһан баҕарар хэп. Холобур ити кинилэр буллаҕынан социальнай ситимнэргэ подмена номеров диэн бар. Манна хайыллар нүөмэрин уларытаннар официальнай кырдьык бу ФСБ нүөмэриттэн эрийиэхтэрин сөп. Ону холобур бу киһи билбэт киһи көрдөҕүнэн бу кырдьык бу тэҥнээн көрөр гуглунан киирэн диэбит курдук онтуката кырдьык бу дьиҥнээх ФСБ нүөмэрэ сылдьар например хэп. Ону киниэхэ бу киниэхэ эрийэбин дии санаан эрийэр, а на самом-то деле не подмена номеров. Ол иһин оннукка хаһан да эрийиллибэт. Бэйэҕит клавиатураҕытыгар киирэн, бэйэҕит тарбаххытынан ол нүөмэри набордаан эрийиэххэ наада. Тоҕо диэтэр перезвон это всегда опасно. Ханнык баҕарар нүөмэргэ ити любой организацияҕа, любой туохха аны туран госуслуги техподдержката хаһан даҕаны взлом аккаунтов не отслеживает. Ону эмиэ өйдүөххэ наада. Ити билигин оннук схема баар дии, например, хорук тиийэн кэлэр хэп, эһиги госуслугаҕытын адьаттылар, срочно бу маннык техподдержка номер эрийиҥ диэн. Оннук эмиэ суох. Техподдержка хайдах даҕаны бу киһи аккаунтун дьаппыттарын көрөр кыаҕа суохтоҕо диэтэр, любой киһи госуслугатын хас баҕарар телефонтан арыйан киирэн көрүөн сөп буоллаа дии. Ол иһин ону госуслуга хайдах да көрбөт техподдержката. Ону эмиэ өйдүөххэ наада. Ото ичи холу банта хаччы устар диэтибитти төлөпүөҥҥүнэх төлөпүөнүнэн киирэн. Оннук бан холобура кини устар кыахтаах да опсайынан. Бу мошенниктар буолбакка бу бан бэйэтэ. Бу бан бэйэтэ устар кыаҕа суох. Именно киһи бэйэтэ операция оҥорор. Обычно киһи холор или бааҥҥа кэлэн оҥоруоххун сөп, бэйэҥ заявление хоруйаҥын либо аттааҥҥын, либо мобильнай баанынан оҥороҕун. А любой операцияны эн счекуттан баан үлэһитэ даҕаны ким да тыыппат. Не имеет права. Ото эти холобура хаччыбытын устубуттар игин диэн эти инник кэпсээннэр баллар дии холобура эти хайдах болар? Хо итиннэ холор маннык нюанс бар. Испол диисинэн устуохтарын сөп, штраф игин келлэҕинэ оннук булуон сөп. Онно холор судебный акт келер, ким эрэ гражданский иск эбэтэр тугу эрэ төлөөбөххүн онно кредиккин төлөөбөххүн оччо испол дииһинэн устуохтарын сөп это по закону буолла хэп эбэтэр штраф холобур превышение скорости буоллаҕына устуохтарын сөп все атыҥҥа атын операция холур киһи бэйэтэ эрэ оҥорор атын либо приложениетын взломнаабыт дири приложениетын взломнуохтарын сөп если эн туоххун пин коккун биэрдэххинэ Ол баар куттала. Холур ити ити мобильный бааҥҥар пин-кодкун иин биэрэн кээстэххинэ атын киһи киирэн оҥоруон сөп. Сөп туһунан салгыахпыт, билигин эмиэ кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн өссө дириҥэтэн кэпсэтиэхпит биһини биргэ буолуҥ. Көрөөччүлэрбит бэйэлэрэ эрийэн кэлэн ити курдук түбэспиттэрин кэпсииллэр, хаһан даҕаны ханна даҕаны итэҕэйбэттэрин эбэтэр хаһан даҕаны оннукка түбэспэтэхпитин түбэстибит диэн кэпсииллэр. Кырдьык, дьон өйүн-санаатын сүүйэн, бэл ол утуйа сытар түүн даачаттан Дьокуускайга киирэн банкоматтан бэйэлэр хаччы устан ыыппыт түгэннэрэ эмиэ баар түгэн. Бу маннык курдук дьон өйүн-санаатын сүүйэн, угаайыга киллэрэн, элбэх харчыны суйдаан ылаллара күн-түүн улаатан иһэр. Бу туһунан кэпсэтиибит салҕанар. Ити ааспыт түһүмэхпитигэр Василий Васильевич били тугунан түмүктээбиппит. Бааны алдьаталлар диэн. Вот ити аты тугуй? Ити служба безопасности дигин ханнык О, опсайынан ити били дьон өйдүүр дии били эти туохтар бааллар диэн. Со стороны баан систематын сломать очень сложно, хэп? Ону обход туллара диэн ити киһи бэйэтэ пин-кодун этэр, логинин этэр. Оннук эттэҕинэ ити баан клиеннэрин взламывайдыллар. Оннук булуон сөп холу. Киһи бэйэтэ эттэҕинэ. А бааны булбакка Бааны булбакка киһини киһи бэйэтэ этэр. Ити били ити карточкаҥ пин-кодун эппитин курдук оннук жен ити мобильный банк пин-кодун этиэххин сөп эбэтэр интернет банк пин-кодун этиэххин сөп бэйэҥ логиҥҥын, парольгун. Оччо ол эн ааккыттан киирэллэр буоллай. Госуслуганы алдьаталларын курдук эмэ Госуслуганы оннук же киирэллэр. Кодунан. По факту холур ити со стороны баан систематыгар ким да киирэр кыаҕа суох. Проблема туох защитата элбэх буолда. Просто эн бэйэҥ пин-кодкун, логиҥҥын биэрдэххинэ, эн ааккыттан уже киириэхтэрин сөп. Ол иһин холур ити бэйэҥ пин-кодкун кимиэхэ этиэххин сөп. Этэр наада суох. Мобильный бааныҥ даҕаны, ити интернет да баан киирэргин барытын этэр наада суох кимиэхэ даҕаны. Оччо били отон пин-кодун онно ол били кэннитигэр бар сыппаратынын кимиэхэ да тиийиэхтээх. Кимиэхэ да тиийиэхтээххин. Опсайынан ити били ити пин-кодкун эбэтэр ити били логиҥҥын эбэтэр интернет-банк киирэргэр парольдаргын ин кимиэхэ да тиийиэхтээххин. Ким да билиэхтээх. Уонна смс-ка кэлэр пароль. СМС-ка да кэллэҕинэ ити инно эмиэ итиэхтээххин смс-каннан. Обычно перевод иин кэллэҕинэ ити смс-код кэлэр дии. Онон баттаатахха барар дии платежуҥ. Оны эмиэ оны эмиэ тиийиэхтээххин. Ол биир разовай диэн курдук буолбатах. Ол биир разовай буолла. Ол разовай гына туһаналлар буолла. Көрөөччү бар, ону истиэххэр, онтон салгыахпыт. Истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Истэбит. Здорово. Здорово. Мин боппуруостаахпын. Бу миэхэ СМС туох кэлэр диир? Сообщение, кредит Кредит ханнык эрэ Владимирдаах кредикпин төлөө диэн. Мин хантан билиэхпин сөбүй мин ааппар кредит ылбыттарын ылбатахтарын туох эрэ туох баар да. Оттон бэрибиэркэлиэхпин сөп да. СМС кредиттээхпин. Хайдах нүөмэртэн кэлэрий? Нүөмэрэ суох, онно itnova.ru диэнтэн. Сууммата баар уонна бу ханнык эрэ кредит нүөмэрэ баар. Сөп, дьэ махтал ыйытыыга хоруйдуха. Итиэмди холур ити киһи госуслуга нөҥүө иккитэ кредитный историян көрүөххүнэ бор босхо сөп. Ол кредитный историян көрөҕүн, онно ханнык кредиттэр баалларын суох онно барыта көстөр. Эн кредитный историяҕар. Иккитэ диэн олоххо иккитэ да? Ох, сылга иккитэ. Бесплатно ылыаххын сөп. Холур ити госуслуганнан киирэҥҥин. Эн ааккар сылдьар кредити көрүөххэ сөп. Көрүөххэ сөп. Любой кредит ханна баарын, поручитель буолбуккун, кредиттааххын барытын көрүөххүн сөп. Госуслуганы иккитэ, иккитэ көрүөххүн сөп сылга. Оттон ити инник СМС иһитиннэрии кэлэр буоллаҕына, ол аты кредиттаах буолуон сөп ити мошенниктар буолуохтарын. Буолуохта хайа баҕар буолуон сөп. Кредиттаах да буолуон сөп, мошенниктар да буолуохтарын сөп. Ону бэрэбиэркэлиэххэ наада. Дьэ ситуация бар диэтин дии. Оннук дьыала бар этэ миэхэ холобура бу клиенткам бэйэтэ дьиэтигэр олорбут, ыраах куоракка олорбот, атын сиргэ олорор. Кини аатын туһанан, кини дааннайдарын туһанан, урукку нүөмэринэн эбит. Ити нүөмэри сотору-сотору уларытар эмиэ куһаҕан эбит. Телефонун нүөмэрин уларыттын да урукку быраҕан көспүт симкаҕын ыланнар, ол нүөмэрин хайааннар, кини аатыгар кредит ылбыттар. Ону баан наача үрдүк биэрбит. Ол харчытын ылан ханар атын куоракка Россия куоратыттан тиэнэ банкоматтан устубута көстөр. Хастыы эмэ сууманан устубуттар. Бүттэ. Киһи ол түһэтэр олохтоох билбэт. Ону чахчы СМС кэлэр үһү, эн ааккар кредит баар, кредиккин төлөө диэн кэлэр үһү. Ону бастаан өйдөөбөтөх, хайдах-хайдаҕый диэн бааҥҥа тиийбит, тиийбитигэр эппиттэр, аан кредит ылбытыҥ дии диэн. Ол илии да баттаабатах, кэлэн харчытын илиитинэн да ылбатах, уонна оннук кредити, ону бастаан бааҥҥа суруйбута баан суох, ылбытын төлөс диэн буолла. Оннукка буола суутунан, холобура биһи көтөртөрбүппүт ону. Көтөртөрбүппүт этэҥҥэ Ото түмүктэммитэ. суут ити ити итиннэ хайдах буоларый? Ким буруйдаах буолар итин? Инники баан буруйдаах. Ити ситуация, ситуация чахчы Василий этэрин курдук араас буолар. Ити ситуация чопчу баан буруйдаах диэн эппиттэрэ. Бу ким кредит ылбыт клиент дааннайын харыстаабакка, киниттэн чахчы сөбүлэҥ ылбакка, кредити оҥорон бу биэрэн кэбиспиттэн атын дьоҥҥо баран хаалбыт. Ол ата бааҥҥа ну или баттаабакка эмиэ ылыахха сөптө. Оо, ити тугунан мобильный бааннан дии. Ити били симката Аа, мобильный. Симкатын кини быраҕан кээстээ дии. Кини симкатынан атын киһи мобильный бааннан киирдэҕэ дии. Онно ол киирэн ылар буолла кредит. Барыта онлайн оҥоһуллар. Онлайн оҥоһуллар. Онлайн оҥоһуллан барыта онлайн аны баттыыллар дии, договору баттаан, далее, далее диэн баттаан испиттэр быһыылаах. Ол иһин ити били симкаҕын ити уларытар буоллаххына, бааҥҥа тиийэҥҥин эн бэйэҥ дааннайгын уларытыахтааххын. Отвязать. Отвязать номергын. Банкаттан оннук. Холобур ити эн номериҥ мобильнай бааҥҥа эн номериҥ атын киһиэхэ баран ылан сөп буолла. Оннук бар, кырдьык. Ол иһин холобур ити симкаҥ уларыта түмүктээх буоллахха, атын симкаҕа көһөр буоллахха, обязательно бааҥҥа тиийэҥҥин эн бу симкам уларыйда, номерим уларыйда диэн этиэхтээххин. Аны микрозаймнары ону олох хардырҕаччы ылаллар. Миэхэ түөттүү микрозайм ылбыт били ыллаттарбыт дьон кэлэ сылдьыбыттар. Эмиэ туу да гымматахтар хаһан эрэ бээлэрэ ыла сылдьыбыттар. Микрозайм ханна сайтка киллэрбиттэр быһыылаах, кинилэр дааннайдарын туһанан ким эрэ уоннуу тыһыынча манна ылбыттар, 15 ылбыттар, онтукалар бырыһыан буолбут уонна баҕаста төлөөн диэн Аты ити микрозайм диэҥҥэ ити холобура ИП-лар иҥ буолаллар дии. Ол микрозаймнар эмиэ бэйэлэрэ эмиэ оннук ылыахтарын сөп курдук эбиттэрэй. Оннук эмиэ баар. Оннук эмиэ баар. Ону чахчы сорох туохтарга тиийэн сурук суруйдахха, полиция биэрдим, мин ылбатаҕым диэтэххэ, сурук суруйар чахчы албыннааһын төкүннээһин барбыт эбит, эһи туоххутун аннулируйдуут диэн сурук кэлээччи. Кимнээх эрэ булаана суох эн ылбыккын, чахчы дьахтарына ол дьону кытта һууттарбытыгар тиийэбит. Оннук эмиэ. Эмиэ туох буолаа дии. Иһин биир суутунан кыайыллар дьыала ити. Ол эрээри наһаа туох диэмиэ, туох да үчүгэй баайдык олорор киһиэхэ аны суутуһуктааххын, аны бу юристаныахтааххын, аны ньиэрнэйдииллэр, хайгыллар туох баа буолар. Оны туох эрэ итинникке майгынныыр Сунтаарга эмэ ситуация буола диэтин дии. А, тонна туоҕун туоҕун ити мобильное приложениетынан дьатан киирэннэр хайаабыттар это хаччы уста эспиттэр кредитной картатыттан иин диэбит курдук. Паролун көрдө. Онно просто кинини били демонстрация экранынан көрөн олорбуттар. Ол ол олороннор былаанын били приложениетын хайыылар бу холобур онлайн приложение бээлэригэр скачивайдыыллар. Онно ити чүөчэ нүөмэрин киллэрэллэр. Ол киллэрдэхтэринэ для регистрации введите код диир. Ол код була ити чүөчэбитигэр тиийэн кэлэр. Бу түөкүттэрбит буолаанын демонстрациянан көрөн олороллор. Киниттэн тугу да ыйыппаттар даҕаны. Көрөн олороллор. Уонна курьернар киирэн кэлэллэр. Бу бириэмэҕэ була ити чүөчэбитин отвлекающий маневр кэпсэтэ олороллор диэбит курдук. Уонна бээлэрэ ол бириэмэҕэ киирэннэр били кредиткатыттан туох баар харчытын уста иһэллэр. Аа, ол аты видеозвоногунан эмиэ инник эрийэннэр Демонстрация. демонстрация экраны. Аха. Ото демонстрация экраны диэн киһи бэйэтин оҥорбутахта. Бэйэтэ холбуурутун холбооҥ аспит. Эмиэ холбоо дииллэр да. Аны ханнык счеттардаахын көрдөр диэн хайыыллар били. Аха, аны буоллаана били мобильный бааҥҥа киирэр буолла дии. Ону били уведомление ыытан биһэллэр разрывно. Ону көстөн кэлэр ол кэннэ кодун. Онно кинилэр суруйа охсоллор бу. Уже түргэн байтык бу манна бу биир киһи бу чүөчэни кытта кэпсэтэ олорор кэмигэр манна атын киһи уже били ыраастыылар счетун. Үстээх үлэ офсенан улахан тиһик бара турар да. Өссө көрөччү бар. Истэбит үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэн. Дэрэн баһалыста ыйтыгын. Эфиргэ таҕыстыҥ? Алло, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн эфиргэ таҕыстыҥ, баһалыста ыйтыгын. Мин вопрос биэриэхпин баарым. Баһалыста. Аска бу айах унтаата аукционтан массына атластыбыт. Атын таастаатыбыт. Аны туох диэн боппуруос, сразу айах хонук буолбата кэргэммэр СМС кэллэ. Атыбы бааҥҥа растаможка хаччыгыт ыытын диэн. Аны пошлина төлөөн диэн. Ону хайдах ону билэ оҕустулар илииһи баан үлэһиттэрэ мин хайдах эрэ связанныйдар дуу диэхпин баҕарабын. Оттон ону атыылаһар киһи ол аукциоҥҥа кыттар киһин эппэтэҕэ да бу маннык баанынан ыытаҕыт диэн? О, оттон ол бааҥҥа бардахпыт дии биһи, бараммыт ыыттахпыт дии. Өссө биһи күтүөппүт билэр киһи. Ону сразу биһи группалаахпын, группалар күтүөппүттэн ыйыппытым, бу мошенниктар диэбит. Ону ол атын мин хайда эрэ баан үлэһиттэрэ эмиэ связанныйдар дии саныыбын. Хантан билэллэр ол биһи туохпутун. Уонна мин массыына атылааппын хороҕо эмиэ мат капитал. Ону Эмиэ звонок баар бүтэй. Арааны эригиэн. Хайда оннук билэ охсуллар сразу. Сөп өйдөөтүм махтал эриэн кэлбиккэр дьэ ити кырдьык сенен улаханы дуһуохкара да хачча хамсаатаҕын инник сені билэллэр. Дьэ сени хайдах быһаарыах көһөбүй? Цифровой кэмҥэ олорон буолсут. Вот просто эти тугунан аукционнар ылар буллаҕына цифровой следа хаалар булла киниэхэ. Оны рәт түрите сайка. Онтон оллар ол скорее всего информацияны. Эми утечка данных бу. Сайттартан. Ону өйдөөн Аныгы кэмҥэ олоробут туох барыта били интернет цифровой суол хаалан хаалар диэн. Оны барыта тарҕанан баран хаалар. Ханан тахсыбыта, ханан тэстибитэ, кимиэхэ тиийбитэ билбэт буолахпыт. Биһи туу да ким да туу да билбэт диэн ылдар. Ону буолбатах була. Холобур ити саайка ити бile да хаалдараллар булда данныйдарын. Онон билэллэр обычно. Сен интернетинен онон ылар ол сені куталлаҕы. Онон ылар буоллаххат цифровой след хаалар була. Телефоҥҥа хаалар, акы хаалар, сумманы ыппыкы хаалар, барыта хаалан хаалар. Банкалар буламан неметих канада хеп сами банки в этом не заинтересованы. Хорох чоннорун тенлит банкалар бээлere бүтүөкүттэргэ көмөлөһөллөр диэн. Оннук дьиҥинэн буолбат тоҕо диэтэр банкалар билигин холобур туох бээлere пострадавший буолуохтарын хөптүү холобур бу киһи түөкүттэр угаайлары киирэн биэрэ сылдьан если временно экспертизанан временно невменяемая была диэтэхтэринэн ол хаччытын киниттэн ол иэһин устан ылаллар уонна потерпевший становится банк улахан баай хаччыбы сумма ол иһин банки не заинтересованы как таковые но огынан баран маннык точечно сотрудниктар бааллар дии иһин биир дьоннор үлэлииллэр бу иһин биир ханан эрэ местами атыыланар дьон буолуохтарын сөп ону холобур түөкүттэр киниэхэ бу эйиэхэ миллион төлүүбүн миэхэ базаны сливайдаа диэтэхтэринэн может быть такое ону биһиэхэ хайдахтааны голословно утверждайдыр кыахпыт суох дьыаланы хаспакка туран оннук эмиэ баар буолуон сөп Ол аата буллааны холобура хас биирдии интернетинэн хамсааһын, ити хаччы барыта кэлиитэ, тугу эрэ баттаан ылааһын, ити барыта иһин биир ханна эрэ көстөн кэлин хөп диэн буолан хөптө. Это туох буолла? Цифровой след хаалар буолла. Даже холобур ити тугу эрэ ылар буоллаххытына иһин биир сайтка хаалар буоллаххыт бэҕэр дааннайгытын. Осе барыта куттал курдук буолар эбит. Кылгас эмэ тохтолго барыахпыт, угуйка тохтол кэнтэн кэлэр түһүмэхпитигэр өссө кэпсэтиэхпит. Онон санааларгытын, этиилэргитин уруйарын диэн ыҥырабыт. 8 914 279 сүрбэкки 62 нөмерге Макс Сыһыры көмөтүнэн ыларбытын өссө биирдэ санатабыт. Екінші сүрбет түөт сылга сыл устата миллиардтан тахса сумманы биһиги түөкүттэргэ ыыппыт эбит буоллахпытына быйылгы даҕаны хартыына онтон улахан уларыйыыта суох Ол гынан баран онтон биһи хас биирдии киһи сэрэхтээх буолара ирдэниллэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу биэриини болҕойон истэргитигэр уонна көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Түрдүнүккэ тутаҕас тоҕон сэттэ ыйытыы бар була хайан да кыбыстыбакка эрийэриҥ. Биһиги билигин туохха кириэххэ манна бу көрөөччү ыйытар хэп биир эмит мошенник тутуллубута дуо диэн көрөөччү ыйытар. Дэ ити тутуллууларын туһунан диэххэ Атын мошенниктар тутуллаллар, раскрытиебыт бар. Вот в основном атын регионнартан бараммыт тутан аҕалабыт дьоннору. Бу Дьокуускай да иһигэр бааллар иһин биир. Но то кыра соҕус туохтарына. Аренда квартиры Эмиэ аренда Вот. огынны дьон бааллар да. Аха бааллар. Кинилэр аренда квартиры диэн баар буолааччы. Чэ унтуу атыылыыллар, үтүлүк атыылыыллар диэби курдук. Эбэтэр садовод киэнэ посредник садовода диэби курдук. Онно кроссовка даан атыылыыллар, онуктар иһин бааллар. Эмиэ түбэһиэххэ сөп. Аны кинилэр хайалары атыылыыбыт диэн бараннар ол товарын биэрбэттэр хачыларын. Да, товарын биэрбэттэр. Так туох хаартыскатын иһин барытын ыталлар. Вот маннык маннык бу кроссовка нэйинэ маннык скидкалыыбын. Маннык оннуттан завтраками кормят диэби кудук после этого бүтэн хаалаллар. Оннуттан оннук дьоннору эмиэ манна куоракка тута сылдьыбыппыт. Онто ити атын регионнартан аҕылыы диэн хайдах инник буоларый ол аата бу манна албыннаппыт дьон Заявление суруйдахтарына Вот манна албыннаппыт дьон заявление суруйар. Ону булааны биһи в ходе оперативно-розыскных мероприятий разработка буолла дии. Билэбит киһи ханна сылдьарын. Маннык ол төлөпүөнүн нөмеринэн инде ханна сылдьарын билэбит. Уонна ол региоҥҥа көтөбүт. Ол региоҥҥа көтөн тиийэммит, биһиэхэ эмиэ местный доктор көмөлөһөллөр, опердар игин. Онно ол киһибитин манна тутан аҕалабыт, потому что уголовное дело возбуждено здесь, заявление никуда манна для разбирательства. Манна кэлэннэр ыйылары хааллаллар да? Оттон хаалаллар, эбэтэр если билинэр буоллахтарына деген подписка ылаллар бу, они выезде. Онно дьиэлэрэ барыахтарын сөп. Онно по звонку кэлэллэр бу. Ол аата итиэн эттин дии, били түлүпүөннэрин нүөмэрдэринэн диэн. Ол аата түлүпүөн нүөмэринэн эмиэ киһини булуохтарын сөп, булуохха сөп да? Хайдах баҕарартан киһини булуохха сөп дьиҥинэн. Хайатахха, олох хайатахха, но Нүөмэринэн устройствотын булаҕын бу, устройствотын уже IP, IP-тин иин бардын көрдөрөр дьиҥинэн. Дьиҥинэн Россия иһигэр холобур баар дьоннору наһаа ыарахана суох буларга. Онтон үксүлэрэ була түөкүттэрбит антах бааллар буллаҕа дьэ атын дойдуга Тас дойдуга. Аха, ол иһин аны туран былаанын холобур сорох дойдулары кытта межгосударственное сотрудничество баар, холобур Казахстантан булан аҕалбыппыт былырыын да биир түөкүнү. Онтон холобур Украинаны кытта межгосударственное сотрудничество суох, соответственно үксүлэр онно бааллар, олортон хостоон манна аҕалар ыарахан. Ол иһин бу Россия иһинэн атын регионнарга үксүлэрэ дропы, обнальщики, били кинилэргэ көмөлөһөр дьоннор Инструменнара диэбит Вашингтон инструменнара. Көмөлөһөөччүлэрин. Улахан бырыһыаҥҥа. Ол олору тутаҕыт. Ону кинилэр былаанын үксүн хаччыларын уже ыытээспит буолаллар ба. Хаһан тутуллуохтара дылы. Ол иһин били ол хаччыны төнүннэрэргэ ыарахан. Криптовалютанан ыталлар. Били мошенничество хаччыны, ол криптообменник дьоннор баалар. Крипто, криптаҕа ол хаччыны ыытан бараннар за границу любой точку мира ыытыахха платить криптовалютаны. Оннуган суол хаалар бат диэбит ыытан биһэллэр. Онон кусаҕан. Оттон чоҕуна инник билигин холобура упсанан аан дойдуга балаһыанньа уустук буоллаҕа дии. Били ол атын тас дойдулары кытта сыһыаннаһыыга онно ону эмиэ билэн тураннар кинилэр онтон эмиэ үлэлэһиэхтэрин эмиэ сөп буолан тахсар эбит. Хаччыга? Улахан быраһыан. Любой точка мира, любой туохтан дойдуттан биллиэхтэрин сөп буолла дии ол криптообменникка гин. Онно бырыһыана буолла дии. Төһө бырыһыаны мошеннический хаччыны төһөнү киллэрэр, ол онтон бырыһыан бар. Улахан хоһусумматаххар, например, биир туохтан операцияттан. Отон маннык бар. Биһиги били холобура бааҥҥа уурдарыы, эбэтэр инвестиция, эти криптовалюта эгин диэни финансовый грамотность эгин диэн курдугунан холору үөрэтиилэр бааллар дии. Хос андаары бэйэн даҕаны били уурунуу өттүгэр эмиэ холору үөрэнэ. Итиннэ холобура хайдах сэрэхтээхтик туттаҕыный уонна хайа өттүгэр бардахпына бу түөкүттэргэ киирим хуоҕа дии саныыгын? Осыанан дии хаччыга сыһыаннаахха сөп, хаччыны сүтэриигэ диэн. Хаамай сүрүн өстөөх бар дии саныыбын мин санаабар. Хаамай сүрүн өстөөх киһиэхэ бэйэтэ. Бэйэтэ сыыһа туттар. Бэйэтэ хатаан хаччын туттубат, ыскайдыыр, кредит ылар, түөкүттэргэ киирэн биэрэр. Киһи бэйэтэ буруйдаах, бастатан туран. Онон били түөкүттэр эрэ буруйдаахтар, бааннар эрэ буруйдаахтар, ол полиция булбата диэн буолуохтаах. Хас биирдии киһи бэйэтигэр эппиэтинэс ылан, бу эйгэҕэ туора билиилээх буолуохтаах буолла. Ханна эрэ итэҕэйбэт буолуу диэн киһи бэйэтин билиитин көрдөрөр. Ол аата дьоҥҥо барытыгар эрэнэн испэт буолаа. Эппит киһи эппитигэр барыта эрэнэн истэххэ туохха тиийэрбит биллибэт. Ол иһин киһи бэйэтин өйүн холбоон, билиитин холбоон, финансовай билии уонна финансовай культура диэн баар буолуохтаах. Дии биһи осы аҥардас бу простой культура диэн буолбакка эрэ бу финансовай быраап өттүгэр киһи культуралаах буолуохтаах. Ол онтукатын биһи оҕо эрдэхпититтэн бу уһуйаантан саҕалаан оскуолаҕа, хитэри үрдүк үөрэххэ, орто үөрэххэ киһи ситиэхтээх. Бу күннээҕи олоҕор туттар буолуохтаах. Холобура ити түөкүннэргэ түбэһиигэ статистика этэр эбит буоллаҕына, хаастаах эрэ дьон түбэһэр дии саныыбыт дии. Олох бу сааһырбыт эрэ дьон албыннатар диэн. Ол чахчы ону буолбатах, буолбатах 34 саас икки ардыгар хаамай түбэһэр дьон диэн. Хамнастаах дьон. Хамнастаах дьон. Хаамай бу көгөр күннэригэр сылдьар дьон, хамнастаах сүүрэр көтөр, өйдөөх, төйдөөх, үөрэхтээх дьон дьэ түбэһэллэр. Ну, учуонайдар түбэһэллэр. Учуонайдар кытта түбэлдии, доктордар Сөп, онтон холобура итинник түгэҥҥэ чэһин бир били уурунулаах эбэтэр бэйэтэ мунньар игин киһи диэн бар буолар буоллаҕа дии. Итинник холобура ол били цифровой след хаалбатын курдук гына уонна ол инвестициялары атын угаайыга киирбэтин гына кини хайда Хада дьаһалныахтааҕый дуу эбэтэр тугу билиэхтээҕий? Билиилээх билиини хантан ылабыт дии. Кинигэттэн бар, үөраас үөрэхтэр да бааллар. Киһи ааҕан, көрөн, билэн. эрэ баран харчыны кыттары бу үлэлэһэр буоллаа дии. Биллэн турар, дьон олус элбэх киһи инвестиция диэҥҥэ түбэһэллэр. Харчыларын элбэтээрилэр, үлүннэрээллэр. Араас бу инструменнары тутта сатаабыт көрүҥнэрэ ол бар. Дьэ, мин хатаан харчыбын үлүннэриэм, инвестор буолуом диэн. Бырыһыаҥҥа олоруом диэн. Ол ону булана эмискэччи баҕараллар, ол эрээри күннээҕи да олохторун харчытын хатаан тыырбаттар, сөпкө туттубаттар, харчы туттуу саамай сүрүн быраабылаларын билбэттэр. Ону билбэккэ сылдьан ханнык инвестиция баар буолуо? Биллэн турар албынаталлар. Инвестиция барар буоллаххына, ол аата эрэллээх уонна билэр билиилээх буолуохтаах. Билиилээх буолуохтаах. Ол бааҥҥа уурдары хайдаҕый? Отун бааҥҥа уурарыҥ эмиэ туох Эрэхтээх курдук дии. Тоҕотун бээҥ ыппатаххына надежный буолда. Хачын ким да тыыппат. В основном эти машинисты барыта киһи бэйэтэ эрэ ыытар. Вот бэйэтэ бэйэлэрэ ыыталлар, переводтууллар бэйэлэрэ, бэйэлэрэ эти кредит ламбан эмиэ переводтууллар. Олор эн атын сиргэ пин-кодтарын этэллэр, ити туох буолла? Гигиена баар буолтаах определенный финансовый да буоллун, цифровой да буоллун. Эн бэйэҥ персональный данныйгын мээнэ хаалларыма ханна даҕаны. По сайтам да тухан ханныкка даҕаны хаартыскаҕа да түһэрэн ханна да соцсети таһаарыма. Если оннук туохтаах буоллаххына, холобур, в принципе, бэйэҥ ыыппат буоллаххына, хаччы муһуоххун сөп буолла. Бэйэм-бэйэм харыстананы бааҥҥа сытар хаччы, государственнай лицензиялаах бааҥҥа сытар хаччы мөлүйүөн түөрт сүүскэ диэри Застрахованный. Страховкалаах эмиэ. Онтуката ол баар. Ону туттубакка холобура араас атын инструменны тутта сатыыллар. Арыы элбэх бырыһыаннаах, элбэх хаччылаах диэннэр дьэ онно эмиэ киирэн биэрэллэр диэбит курдук. В основном ити туохха киирэллэр ити Игнас пирамидаҕа да туохха да киириэхтэрин сөп или открытая Сетевой. Да, сетевой да эбэтэр открытый мошенниктарга ыыталлар. В основном холобур надежный инструменнар ити баан буолар. Холобур ити уонна биржаҕа да үлэлиир буоллаххына через банки үлэлиигин. Уонна непосредственно бааҥҥа кэлэн эн хаччыгын биэрэр буоллаҕыҥ. Чем цифровые, ким эрэ телефоннуур, ким эрэ кытта интернетинэн кэпсэҥин ол билбэт киһиҥ буолла. В любом случае эн бэйэҥ офиска бааҥҥа кэлдэххинэ эн болдорор киһиҥ кытта көрөр буолла. Ити биир көрөччү эппитиэр мин эмиэ кыттыһабын холобура эһэп кырдьа хачча хамсааһыныгар ол сууматыттан улахан тутууга доһуох буоллаҕына кэллин даҕаны бардын даҕаны бааннар эрийбитинэн киирэн бараллар. Кредитте ыл, эбэтэр биһиэхэ хаччыта ук игин диэн. Ичик баан инник угар этэр эрийэр бырааптаах да. Оттон туох буолла? Это туох тем Реклама курдук кинилэр угуйук То реклама баар буолуон сөп буолла, конечно. Если согласие на рекламу либо баттаатаххына, инник кэлиэн сөп. Онно холобур ити били ханна эрэ операция оҥорор буоллаххына, согласие на обработку персональных данных береҕин. Да любой банда буоллун, любой организация. Онно иккиһинэн на получение рекламы. Если оннук баттаап реклама курдук кэлиэн сөп буолла. Ол биир бааҥҥа ханна эрэ баттаабыт буоллахпына дии. Онтон атын баантан кэлэрэ ол Баттаабатах. истибэтэх бааннаргын ааттатылар аны. Билбэтим, оннук по идее кэлиэ охтоох. Закон быһыытынан эн согласие биэрдэххинэ эрэ кэлиэн сөп. Эрийэллэрин тетибин. Бу эмиэ бааннар эрийэллэр холуур. Эфирге олордоххой. Оннук сөбүлээбэт буоллаххытынан банкаҕа тиийэҥҥит я запрещаю вам использовать мои персональные данные диэн курьеҕыт и все ол кэнтэн эрийбэт буолаллар. Ол эрийэр бантан диэ. Аха. Ол по идее персональные данные согласие эрэ биэрдэххинэ хайыыр кыахтаахтар сокуон быһыытынан. Кредит ылыытын самозапреты хайаабатыбытчы. Самозапрет диэн киирбитэ дии быйыл. Киһи били бэйэтигэр кредит ыларын бобон кэбиһэр диэн. Госуслуга көмөтө. Госуслуга киирэр. Онно бэйэтэ дьэ эрдэ олус түргэн. Олох биир мүнүүтэни кыайбат түргэн. Оччо түргэн. Киирэн баран самозапрет диген включить, назначить, оннук маннык диэн далее батаан батаан истэх бүттэ. Олус түргэн. Биир мүнүүтэни кыайбата буолуо. Онон хаастаах дьоҥҥо, бэйэҕэр, төрөппүттэргэ, мин холобур төрөппүттэрбэр туруорбутум, самозапрет кредит ылар эбит буоллах, онтукаан үһүлтэрэҕин, уһултараҕын, баран МФЦ-га тиийэҕин, дьэ кырдык күүттэриилээх, туохтаа икки күнүнэн биирдэр ыллар, индиэн курдук. Ол оннор эрэллээх. Онно эн ааккынан туһанан, эн туохтаргын даанайдыгын туттан, ким эрэ утуйа сыттаххына кредит ылбат эйиэхэ. Ол бар. Үчүгэй хата. Өссө көрөөччүнү холбуохха истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Дорооболорун. Дорообо. Мин Титов Иннокентий саҥардын төҥүлүттэн. Дьара. Ити миэхэ эмиэ телефон бөҕө кэлэр. Септараас телефонна кэлэллэр, соҕурууҥҥу ньиэмэрдэр. Ону мин ылбат ылбат идэлээхпин. Өпсөнү блокировкалаан килиэбин. Ону бааннар, Сбербааннар сүбэлээбиттэрэ, манна страховкаланан кэбис балтараа тыһыынчаны диэбиттэрэ. Ону страховкаламмытым. Ол страховкаламмытын кэнниттэн олох суохта элбэх буолан хаалбыттара. Мошенниктар. Уонна билбэт нүөмэргин ньуун аҕыс 67 нүөмэр туохта кэлэр миэхэ ытымыһынан ол нүөмэр. Эн билбэт нүөмэрдэргэ страховкалаан кэбиспит дииллэр. Ону манна ити кухнянан мин этиэм этэ дьоннору Сбербааннарга страховкаланан страховкаланан кыра харчы төлөөн оччоҕо быдан сыл устата онтон туохтуу эргийэн илдьэ ол харчы туох эмитэ буола күннээх буоллаҕына ол харчыгын эн төһөнү туохтаабыккын эргиппи ылбыттарын ол туох Сбербанк төлөөн биэрэр. Иннокентий Егорович, билигин болҕойон иһит эрэ эн иитиитигэр хоруйу баҕар эн сыыһа гыныаххын эмиэ хөп курдук эбит дии. Истиэххэ ити сөп да сыыһа дуйник гыналлара. Ити эмиэ өҥө буоллаҕа дии улаат. Страховка диэн туох буолла? Это били туох диэн бар? Коробочное страхование диэн бар. Онно холобур эйиттэн счекуттан ким эрэ уордаҕына ол сумманы возмещай диэн бэйэҥ страховкаланыаххын сөп буолла. Ол аты баан Добровольно. Добровольно. Аа, сөп, сөп. Бэйэҥ страховкаланаҕын. Мен холобура көрөрбүнэн юрист быһыытынан дии баан ол страховката даҕаны суох эн хаччыын харыстыахтаах диэн баар. Там нюанс есть. Холур эн карточкан хүтердиҥ. Холур ону эн карточканан воспользовались. Оччо ол ситуация страховка бар буолун сөп. При утере карточки или же туоххун эти пин-кодкун иин кимиэрэ көрдөххүн. Ага. В основном ник страховканы именно вот от третьих лиц страховка бар. Ну там сумма ограничивается. Наһаа улахан сумма бутах 10 тыһыынча буолар эбит, 100 тыһыынча буолуон сөп. Аны ити картаны үтэрии туһунан эмиэ этиэхпин баҕарабын сөп. Оннук элбэх киһи түһэр. 105 ахсыс дии. Холобура картаны үтэрэн баран атын киһи картатын булан ылыы баар. Ону дьон бу карточка сытар диэннэр бары маҕаһыыҥа уган көрөллөр. Үлэлиир эбит туһуох үттэ, хаччылаа эбит туһуох үттэ диэн. Уган көрөн баран атыылаһаллар. Биир тыһыынчаҕа диэри аны пин-коду суох биэрэр. Баһаам карта элбэх суммаҕа хайдах-хайдах баар биэрэр. Ээ, аны бу Ээ, да? Араас картаттан туохта бэйэн турардаххына эрэ. Үксүн пин-кода суох бар. Хастыы баар суумаайын устан ылыаххын сөп. Кыралаан-кыралаан онно атлаһаан, манна атлаһаан. Уонна интигэн уголовнай дьыала буолар. Дьон холобура билбэт кыра оҕолор да түбэһээччилэр, мээнэ ханаабыт да дьон түбэһэллэр, бараннар ханна эрэ баран кафелаан кэлэллэр, продукталаһаллар, хайыыллар. Ким да билиэ суоҕа дииллэр, ону барыларын дьэ туталлар. Полициялар билигит буолуо. 105 ахсыс статья буолар, уоруу диэн буолар. Бу картата ылбыт хаччыгын уору кып-кыра хууматта хаҕалаан ити холуобунай эппиэтинэс буолар, онно дьону хаайыга кытта киириэхтэрин сөп. Ону өйдөөбөттөр. Били ким да көрбөт, билиэхтэрэ уоҕа диэн бартын билэллэр диибин. Картаны уордарар дуу, сүтэрэр дуу түөҥҥэ оччотугар хадды булуохтаахпытый? Это бааҥҥа официально туохха эрийиэххэ наада, колл-центрга ону заблокировать надо, онон бүтэр. В течение, ону тут же, ту же секунду блокируют. Ол иһин картаны үтэрдиҥ, сразу эрийэҥҥин блокировкалыаххын сөп. Иккис вариана мобильнай бааҥҥынан эмиэ блокировка туруоруоххун сөп киирэҥҥин картаҕар же. Бэйэм мобильнай сыһырыбын. Бэйэм мобильнай бааҥҥар киирэҕин уонна онно заблокировать карту диигин. Ону ханна эрийэбитий? Ити эрийэр буллахха. А тут именно эти эмитент банка официальный туохтаах хас биирдии баан колл-центрдаах онно эрийэххитин наада. Сөп. Саха мошенниктарын туттугут дуо диэн ыйытыы бар. Аты манна хаһыгар бар бää буолла мошенниктар. Там эти кыралаан да буоллар. Те эппитим ди барын. Туох аренда, квартира арендатыгар диэн хайыллар, ремонт квартиры. Вот оннотон же ону маны атыылааһын диэби курдук. Туохтан унтуу, үтүлүк, под заказ ылаллар диэби курдук. Биһиги «Харчы» диэн сериал оҥоро сылдьыбыппыт сөп. Уонна онтуйбут өссө уус-уран киинэ буолан тахсыбыта. Ол сценарийын суруйар сценарист Евгения Давыдова бу мошенник кытта кэпсэппит этэ. Ону ол мошеннига маннык кэлэн олоро буолай тутуллубут киһи буллаҕа дии. Ол мошенник этэр эбит. Эн үлэҕин үлэлии дьаан дии бу сценарий суруйаргар. Мин эмиэ үлэм диэн. Ол аты көр кини били да бэл суобаһа тук үлэм курдук ылынан үлэлииллэр эбит диэн сөхпүт этэ диэн. Уонна били биһи онно төһө кыалларынан холор ол киһи кэпсээниттэн ичи сериалга тугу көрдөрө хатаатахпыт дии били үлэ хайдах барарый диэн. Ол аата бэйэлэрэ манна ханна эрэ түбүрүөннэн олору сирдээхтэр эбит, онтон эрийэллэр эбит, хаста эмэ тэрийэннэр. Ити итинник курдук ол аата биһиги система хайдах үлэлиирин иһин өйдүөхпүтүн сөп була диэн. Аны Ол аата биһиги саамай сүрүнэ тугу гыныахтаахпытый, дьон? Төлөпүөнү ылбат диэн боростуой баа буолуо да? Ити баар, ити туохха дьуудум ээ. Били түөкүннэргэ сыһыаннаах төгүрүк остуол буолбута. Центробанк кэлбитэ, араас Минфин иин бары кэлбиттэрэ. Хаамай сүрүн сүбэлэрэ туох буолуой? Төлөпүөнү ылыман диэн. Боростуой сүбэ. Оча хайдах гынабытый? Финансовай билигитин хаҥатын диэн биллэн турар баар этэ. Ол эрээри хаастаах дьоҥо Билбэт нүөмэрин кэллэ ылыма диэн. Өссө аны аҕыс 960 оннук маннык диэби курдук да ону ылбаппыт. Көрдүбүт, умуллардыбыт. Сахара гынныы блоктаатыбыт эбэтэр туох да буолбатах. Эмиэ мошенниктары мэрийэллэр диэн баран ууран кэбиһэбит маннык. Тохтоон эр били хайыылар дии хуруйаллар дьэ. Сурук Салайааччыларын ааттарыттан хуруйаллар. Оннук гынаннар ити албынныыллар. Ол иһин это не это. Вот. Эрийии өссө элбэх. Биһиги коллегаларбытыгар эмиэ холобураннык түгэннэр бааллар. То ол Аудиозапись да ыытыахтарын хөп, кини куолаһынан хахылыы хаҥардан ыытыахтарын хөп. Короче, өй баайаллар иһин биир хатаан. Ол иһин буллаҕынан телефонунан көрбөт киһигитигэр хаһан да итэҕэйбэт буолуҥ. Көрөҥөр ити ити халаяччытын эрийдиэнин кыртык тохтуу түһэн баран көстүөхпүт эрэ манна көрөччү бар диэтилэр, Хабаровскайтан эрийдэ диэтилэр. Дьэ истиэххэ эрэ. Истэбит үтүө кэһэнэ. Алло. Здорово. Здорово. Истэбит баһаста ити. А? Хантан эребин дигин? Абааскайтан. Аха, дьэ эрэ туох ыйытылаахыный? Мин туох телефонный мошенниктар ыйытылаһарыный ити холобура кинилэр эрийэллэр диэҥир психолог дьоннор бу ити. Дьон онно манна ити кэпсээннэр ипсээннэр онно манна киллэрэн биэрэллэр. Сөп, ыйытыың хайдаҕый? Алло. Оо, сахалла. Хабаровск диэбиктэр мошенник диэн Это Хабаровскайтан көрө олороллор эбит. Ол аты холобура ити психологтар диэн кырдьык диэбиппит. Аны ити хаҥы ньыма кэллэ. Ити оҥоһуу өйүн туһанан ити өссө аны ааһан бастаан утах аддер нууччалыы хуруйан уонна өссө билигин олохтоон сахалыы хуруйан. Сахалыы уусуран сахалыы хуруйан. Салайааччы атыттан игин. Салайааччы Итиннэ хады болобут Уус-уран сахалыыннан билиэххэ сөп. Холобур, киһи постоянно кэпсэтэ сылдьар киһи обычно иһин сыыс тыллары туттар, дифтоннары били баарынан хуруйбакка кылгатан хуруйарин дьон. Холобур, аһара уус-уран сахалыы хуруйар киһини көрдөххүтүнэн үксэ түөкүттэр буолуохтарын сөп. Ону даҕаны үөрэтии диһаныбын. Билин уус-ураннык мээнэ ким да хуруйбат. Оннук оннук бу оҥоһуу өй искусственный интеллект ону түргэнник өйдүөҕэ, эмиэ кылгатар буолуоҕа. Буолуо, буолуо. Буо диэҕэ, быһаах диэҕэ, чи араастаан хайыаҕа. Хайдах кэпсэтэллэриттэн эрдэ көрөн подстраивайдаан. Оннук Ол аата эмиэ түлүпүөннэри көрө олороллор да хайдах кэпсэтэллэрин? Тон туох взлом буллаҕына көрөллөр бээ Туохтары соцсеттерге аһаҕас туохтарга көрөллөр ба? Маннык Эн хайдах уйаргын бэйэн туох манералааххын туохтааххын диэби көрдүк. Туох хата хаймык. Уонна бу хоҕотох киһи осен хайыр быһылаах. Хоҕотох уонна хоҕотохсуйар киһи киирэн биэрэр быһылаах. Онтон били кимнээх эрэ буоллаххына эн дьиэҕэр дии дьиэ кэргэниҥ чугас дьонуҥ алтыһар табаарыстарыҥ буоллаххына сүбэлэһэҕин ким эрэ хоруйда дии. Туох дии Ол иккис киһи истэр, иккис өй тугу эрэ сүбэлиэ, атыннык көрүө. Окса хоҕотох булумаха. Надо дии ханым. Ото хоҕотох булаха төлөпүөнү ылымыахха надо диэн да. Көрөр маннык ити бар. Аны бу эмиэ биир сценарийсы. Понедельникка ехе домофон сервис үлэһитэ тиийэ диэбиттэр. Ханнык аадырыска диэн бутуллан ыйыппыппар улууска чааһынай дьиэ аадырыһын эппиттэрэ. Түөкүн буолара биллэн хаалбыт. Максирайс, Максирайска киһи бөҕөтүн албыннаабыт дьон буруйдаммакка көҥүл сылдьаллар дии. Ол иһин түөкүттэр өрө бара тураллар диэбиттэр. Ити сетевой сеть или Пирамида диэбит. Пирамида. Ата пирамида эмиэ дьон бөҕөтө киирэн биэрбит диэн истибитим, но Макси Райс инин кэмҥэ мин Оҕатым диэн. Оҕатым дии курдук ата үллээбэтэх ол кэм. Дьыл хайдах буолбутун да Аха, так, маннык буллаҕына Мошенникка кредит ылан биэрбит буоллахпына бэйэм буруйдаах буолабын дуо, суукка биэриэхпин сөп дуо диэбиттэр. Биэриэххэ сөп диэн көрүөххэ көрүөххэ сөп хайдах дьыала буоларын уонна хайдах ылбыккыттан тутулуктаах эмиэ Василий эппитин курдук индивидуальнай буоллаа дии. Холобура, хайдах ылыллыбыттан тутулуктаах. Тоҕо баан биэрбитий, бу платежеспособнай киһи дуо, хайдах ылбытый, хайдах барбытый диэн холобура оннук баар. Итиэн этиигэр ситэрэр курдук ыйытыы тоҕо биэрэллэрэ тиийбит дьоҥҥо под влиянием мошенника холобур сылдьар киһиэхэ кредит мин холобур ылаары гыннахпына ол справка наада бу наада диэхтэрэ диэн ты кырдьык оннук Это уопсайынан холобур ити кредитларга баан үлэһиттэрэ биир үөрэтэбит именно бу под влиянием ду не под влиянием ду көрөбүт сөп холобур ити телефону кытта кэпсэтэр эбэтэр хайыыр буоллаҕына нервнэдиир им буоллаҕына обычно даем период охлаждения заявка ылабыт, онно сразу одобрение бербеппит. Время ааһыахтаах киһини. Кинилэр обычно мошенниктар А? Э бэйэҕит көрөҕүт да? Тугу? Баан үлэһиттэрэ одобрение биэрэбит туһуохту диэн. Ох, искусственный интеллект булда, робот. Искусственный, э туох көрөр да? Робот быһаарар, онно тугунан параметрдарынан, алгоритмынан. Математический алгоритм булда. Олен холоты мошенниктарын в моменте хайыһытылар баратын операцияны. Здесь и сейчас диэн. Холобур, итиһин биир киһи биир күн тукуйдаатан, икки күн тукуйдаатан уже өйө уларыйа аалар буолла. Эбэтэр атын дьоннорго кэпсэттэҕинэ, хайаатаҕына. Ол иһин тос Хаста күн эмиэ сылдьааччылар. Олох хаста күн эрэ буолбатах, хаста нэдиэлэ баайа сылдьаллар, хаста ый даҕаны баайа сылдьаллар. Ол иһин икки күн диэн аҕыйах сөп. Аны туран була ити банк үлэһиттэрэ хайаан да ыйыталлар туохха хаччыга наадыйдыҥ диэн. Аны бу булан түөкүттэр эппиттэринэн кинилэр или бу ханнык эрэ атын региоҥҥа квартира атлаһан эрэбит дииллэр, эбэтэр бу массыыналан эрэбит дииллэр. Ону банк үлэһитэ ото киһи атын киһи хаччытын тутар бырааба суох. Эттэ ханна туох хаһыаллаах хаччылан эрэрин биэрэр диэбит курдук. Ону били олох явные признаки были маннык дөйаал бу курдук дьоннор бааллар явные признаки были то что они находятся под воздействием ол оннугар эрэ чэһин быһаарыы бу түөкүттэргэ киирэн биэрэ сылдьар диэн онтон уверенный сылдьар киһини банк үлэһитэ хайдах быһаарыаҕай бэйэтин хаччыналар бу ол иһин Оны чи биллэр артыыстары, блогердары еген олох били өйдөрүн хүер дьон оннук опыттаах, оны кинилер ханды үөрэтэлэр инвестиция да Ити холу Лариса Долина сүүстэн тахсан мөлүйүөн холобура Ыппыта. Ыппыт. Аны буллаҕына бу Онну курдук холобура дии аны туран булааны блогер кыргыт кыыс оҕо эмиэ аны эдэрдэр ол эппитер оҕо хүрбэлээх эрэ оҕо эмиэ биллэр ырыаһыт оҕото эбит уонна эмиэ инник холобура Ол иһин этэллэр ити эрийдэхтэринэ кэпсэтиигэ киирдиҥ да бүтэҕин диэн. Ол иһин ылыма диэн. Ээх да диэмэ, туох да диэмэ диэн курдук. Ол иһин кыратык даҕаны хаптардыҥ даҕаны, кыратык сэҥээрдиҥ даҕаны эйигин туталлар, сииллэр. Эн ким да буол. Эдэр да буол, хаастаах да буол. Миэхэ 900 уонна тыһыынча диэн нүөмэртэн эрийэллэр ити туохтарый диэн ыйыталлар. Ити эмиэ подмена номеров буолуон сөп. 900 диэн Сбербанк официальный номера буллаажы. Холобур, ону холобур, эһиэхэ маннык киирэр звоногу вы не можете быть уверены, что это Сбербанк дьиҥнээхтик эрийэр диэн. Ол иһин лучше бэйэҕит бу эппитим курдук, хыыппараны 900 диэн набордааҥҥыт бэйэҕит эрийиэххитин наада, туохха миэхэ эрийэҕитий диэн. Ол оннук ол тыһыынчаҕа эмиэ оннук же гыныллар. Тоҕо диэтэр, ол мошенниктар холобур албыннаан оннук эрийиэхтэрин сөп буоллаажы. Көрөөччү бар истиэххэ эфиргэ таһарабыт үтүө кэһэнэн. Хаҥарабын да? Хаҥарабыт эфиргэ таҕыстык үтүө кэһэнэн. А, мен маннык вопростаахпын. Бу Николай Журков диэммин. Бу мошенниктар кинилэр хантан биһи хамнаспыт түһэрин, авансы түһэрин билэллэр. Кинилэр ол аата иһин биир баан үлэһиттэргэ связаннай буотахтар да. Мин ону өйдүөхпүн баҕарабын. Биһи быһаарбыппыт, өссө биирдэ быһаарыахпыт. Блин, махтал эрин кэлиптэр. Дьэрэ? В основном ити туох диэн ити туох буолла ити баан үлэһиттэрэ диэн ити мошенниктар бэйэлэрэ этэллэр. Баан үлэһиттэрэ итэҕэйимэҥ, биэхэ итэҕэй диэннэр. Ити туох буолла именно уловка. Баан үлэһиттэрэ ити хамнас хаһан түһэрин, кимиэхэ түһэрин запрет вообще. Закон быһыытынан закон о персональных данных уонна закон о банковской тайне диэн бар. Ол иһин ханнык да баан үлэһитэ кимиэхэ даҕаны тугу да кэпсээбэт. В основном это мошенниктер ньымалара. Даже холобур ити под влиянием кэлбит киһини бааҥҥа кэлэн перевод оҥоро сатаатаҕына эйиэхэ мошенниктер иһэллэр ыытыма диэн кэпсээтэххэ онну итэҕэйбэттэр. Эһиги холобур ити баан үлэһиттэрэ мошенниктаргыт, ол иһин ыытабын дии олорор. Оннук ситуация элбэх буолааччык, ону холобур даже бу Онно сотрудниктарга итэҕэйбэттэр. Итэҕэйбэттэр, прямо удмутан олороннор. Биһи банкаҕа тиийэбит. Итэҕэйбэттэр. Итэҕэйбэттэр. Оннук холобур ити бээтинник хайаан кээһэллэр диэхэ, зомбируйдаан кээһэллэр. Ол иһин холобур ити банковская тайна, уонна персональная тайна диэн ити баан үлэһиттэрэ тутуһаллар. Онтон хамнаһа ханна кэлэрин, туохха кэлэрин, в принципе, пятое, тридцатое хамнас түһэр киһи барыта билэр. Там это не секрет. Примерно ханнык үлэһит примерно хас хамнастааҕын эмиэ билэллэр. Ону соцсетьтэртэн холобур Соцсетьтэртэн билиэхтэрин уонна даже кэпсэтэ сылдьан ыйытыахтарын сөп буолар. Ыйыттан ыйыталлар ханна тугуй диэн. Ону бэйэҥ аҕыс хаҥаран кээһиэххин сөп. Алаҕас хаҥараҥа биһэн бараннар бээлэрэ өйдөөбөттөр оннук Өйдөөбөттөр аха. Ол кэнниттэн бээлэрэ ырыталлар манны ыыт, онно ыыт диэн. Ото маннык буолуон сөп да. Ити ыйытыыттан сиэттэрин холобура ити хамна хачча хамсаатаҕына холобура эрийтилэн киирэн барар буллахтара дии. Ити эбиһэ пиппит дии холобура улахан хаччыга атын тас дойдуттан үлэлэтэллэр диэн. Ону баан үлэһиттэр оннукку үлэлиэхтэрин сөп дуо диэн. Эбэтэр бааҥҥа атын туох эрэ били туга ааһаллар дуу. Бэрэбиккини. Бааҥҥа системата защищенный булла. Ким да билбэт бу. Ким ханна хачыта хамсыыра. Баан үлэһитэ билбэт. Баан үлэһитэ билбэт. Платежи им баралар көстүбэт булла. Онно баан үлэһиттэрэ разный уровень доступа бар. Холобур, любой үлэһит атын ханнык атын филиал да буоллун, атын киһилэр сумматын көрбөтө. Хо, баан үлэһитин били манык туох курдук бэрэбиэркэтин күүстээх туо диэн ыйытабын. Үлэҕэ киирэригэр Кинини хайда бирибиккэлиир? Служба безопасности бирибиэккэлиир. Онно баас үлэ бар, барар. Именно бу үчүгэй характеристикалаах буолуохтаах, судимай буолуохтаах, не привлекался, вот барыта көрүллэр. Сөп. Чэ уонна түмүккэ 30 секунда хаалла. Самый сүрүнэ чотур тугу диэбити дьоммутугар. Хайдах буолуохтаахпытый? Итэҕэйбэппит, итэҕэйбэппит, уонна сүбэлэһэбит. Уонна бу маннык буола турарын барытын билэр буоллахпыт. Оны хаха киһитэ өйдөөх киһи. Онтукабытын хахабытын уһуннарабыт. Сөп, эн тугутан? Баан өттүр холу эттэххэ, ити платежканы ыытарга баан үлэһитэ вообще финансовый үлэһит хаһан да эппэт, туоххан да ыйыппат. Ни карту, ни пин-код, куда отправлять, тугу да хаҥарбат. Ол иһин ити барыта хымыйа. Махтал бириэмэ бүтэн халла. Самый сүрүнэ итэҕэйимэххэ диэн буолла уонна түлпүнү ылымахха диэн буолла. Көрсүөххэ диэр.